Дьокуускай куорат Свердлова уулуссатын 16 нүөмэрдээх дьиэтэ. Бу дьиэ билигин дьиҥэр көтүрүллэн туруохтааҕа. Ол эрэн манна икки квартира олохтооҕо көһөрүү условиятыгар сөпсөспөккө ханна да барбакка олороллор. Онтон кинилэргэ бэрт сотору кэминэн уот да арахсар куттала баар, итиэннэ быйыл итиигэ холбонор кыахтара эмиэ суох. Аккааһы өрө тутааччыларга бүгүн куорат салалтатыттан прокуратураттан кэллилэр. Олохтоохтор Сайсары оройуонугар көһөллөрүн сөпсөспөттөр. Онтон бу Можайскай уулуссатын кыһалҕалаах дьиэтэ. Вы мне объясните, какая оценка? Оценка за Вы что ко мне, ко доплата? мне придите, За я меньше вам объясню. квадратов? Евгений Нет, Олеговна, так ну мы что, будем не писать объяснялся Путину, лица, чем что мы? ли? Манна утарсыы балаһыанньата арыйатын боростуойдук эттэхэ кыра квадратура делегацияҕа биллэн турар итии үүттээх чай анаммата. Программа ирдэбилэ диэн ити дьиэлэр барыта босхолонуохтаахтар уонна көтөрүллүөхтээхтэр. Хомойуох иһин ити сорох дьоннор өйдөөбөттөр, сөбүлэспэттэр уонна оттон суут нөҥүө быһаарсыахтарын баҕараллар. Быйыл хаарбах уонна аварийнай туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программатыгар Дьокуускайга 60 дьиэ көтүрүллүбүт. Өссө 11 дьиэ кыайан босхоломмокко турар. Маныаха хамыыһыйа сүрүн сыала миэстэтигэр өйдөтүү үлэтэ. Бэйэбит бу комиссиябытынан уведомление курдук оҥоробут. Холобура, эһэдьэҕитигэр билигин перед отопительным сезоном итии бэриллиэ суоҕа диэн. Биир үксүн условияны утарыыга саҥа оройуоннары сирии буолар. Биллэн турар, үйэлэрин тухары олорбут кварталларын ордороллор. Холобур, бу Семилетка уулусса олохтооҕо эмиэ оройуонун сирэн анаммыт дьиэтин көрө да барбатах. Но я в тот район не поеду, зачем мне это надо? Во-первых, это далеко. Дьокуускайга 100% ититэр систиэмэҕэ холбонуу болдьоҕо 15 чыыһыла. Онтон бу көһөрүллэр диэн суруллан турар дьиэлэргэ итии холбоммот уот арахсар. Онон дьон олоҕор кутталлаах балаһыанньа үөскүүр. Руслана Максимова, Максим Бурцев, Вести.